En un rincón tranquilo del campo, donde el sol acariciaba los campos de trigo y los sauces llorones rozaban el agua, una pata anidaba junto a un estanque. Sus plumas eran de un marrón suave, salpicadas de motas grises, y sus ojos brillaban con la calma de la espera. Bajo su cuerpo cálido, 5 huevos reposaban en un nido de hierba y plumas, redondos y perfectos como perlas bajo la luz del amanecer. La primavera llenaba el aire de un perfume dulce, con flores silvestres brotando entre las rocas y abejas zumbando en su danza laboriosa. El estanque reflejaba el cielo, un espejo azul que temblaba con cada brisa. Los días pasaron, y uno a uno, los huevos comenzaron a romperse. 4 patitos emergieron, sus cuerpos cubiertos de un plumón amarillo y suave, sus picos diminutos abriéndose en chillidos alegres. Correteaban alrededor de la pata, sus patas palmeadas chapoteando en el barro, sus ojos redondos explorando el mundo con asombro. Pero el 5.º huevo, más grande y grisáceo, permaneció intacto un poco más. Cuando finalmente se quebró, lo que salió no se parecía a los demás. Era un patito desgarbado, con plumas grises y desordenadas, un pico demasiado grande y unas patas torpes que tropezaban con cada paso. Sus hermanos lo miraron, sus cabezas ladeadas, y la pata inclinó el cuello, su mirada oscilando entre confusión y ternura. El estanque era un lugar bullicioso, un refugio para aves y criaturas pequeñas. Ranas croaban desde las orillas, sus cuerpos verdes brillando bajo el sol. Peces plateados nadaban en el agua, sus colas destellando como monedas sueltas. Patos silvestres flotaban en grupos, sus plumas lustrosas reflejando la luz, mientras garzas blancas pescaban con pasos elegantes entre los juncos. El aire estaba lleno de sonidos, el chapoteo del agua, el canto de los grillos, el roce de las hojas que caían al suelo. Los 4 patitos amarillos se integraron rápido, nadando detrás de su madre en una fila ordenada, sus cuerpos pequeños cortando el agua con facilidad. Pero el patito gris no encajaba. Sus plumas desaliñadas no brillaban como las de sus hermanos, y sus movimientos eran torpes, salpicando agua en todas direcciones. Los patitos amarillos se apartaban de él, sus picos picoteando el aire como si marcaran una distancia invisible. La pata lo guiaba con paciencia, su ala rozándolo para mantenerlo cerca, pero los demás habitantes del estanque no eran tan gentiles. Los patos silvestres lo miraban con desdén, sus colas alzadas mientras se alejaban. Las ranas saltaban fuera de su camino, y las garzas lo observaban desde lo alto, sus cuellos estirados en una postura de indiferencia. Él intentaba nadar con ellos, sus patas batiendo el agua con esfuerzo, pero cada día terminaba solo, flotando en un rincón del estanque donde las sombras lo envolvían. El verano trajo calor y días largos, pero también más rechazo. Los patitos amarillos crecieron, sus plumas doradas volviéndose más brillantes, sus cuerpos elegantes deslizándose por el agua como barquitos perfectos. El patito gris, en cambio, se volvió más desgarbado, sus plumas grises oscureciéndose en un tono apagado, sus patas creciendo desproporcionadas. Los otros patos del estanque comenzaron a burlarse de él, sus alas batiendo el aire mientras nadaban en círculos a su alrededor. Las gallinas de una granja cercana, que a veces se acercaban al agua, cloqueaban con desprecio, sus picos apuntándolo como si fuera una rareza. Incluso los peces parecían evitarlo, sus cuerpos plateados desapareciendo bajo la superficie cuando él se acercaba. Una tarde, cuando el sol se hundía y el cielo se teñía de naranja, el patito gris huyó. Sus patas lo llevaron lejos del estanque, a través de campos de hierba alta que le pinchaban las plumas, más allá de los sauces y las flores marchitas. Corrió hasta que el aire fresco del otoño llenó sus pulmones, y el sonido del estanque se desvaneció en la distancia. Llegó a un pantano solitario, un lugar de aguas turbias y juncos altos que se alzaban como guardianes silenciosos. Allí, entre las sombras y el barro, encontró refugio. Las ranas croaban a lo lejos, y el viento susurraba entre los tallos, pero nadie lo miraba ni lo juzgaba. El invierno llegó con un frío implacable. El pantano se heló en los bordes, el agua volviéndose un espejo gris que reflejaba un cielo cargado de nubes. El patito gris temblaba entre los juncos, sus plumas empapadas y pesadas, su cuerpo delgado buscando calor en la soledad. Los días eran cortos, las noches largas, y el hambre lo seguía como una sombra. A veces encontraba raíces o brotes entre el hielo, sus picos arrancándolos con esfuerzo, pero el vacío en su interior era más que físico. Miraba su reflejo en el agua helada y veía un ave extraña, fea, sin lugar en el mundo que había dejado atrás. La primavera tardó en llegar, pero cuando lo hizo, trajo un cambio. El hielo se derritió, el pantano se llenó de vida, y el patito gris sintió una fuerza nueva en sus patas.
Sus plumas, antes grises y desordenadas, comenzaron a caer, revelando un plumaje blanco y suave que brillaba bajo el sol. Su cuello se alargó, elegante y curvo, y sus alas, antes torpes, se desplegaron en una envergadura majestuosa. No lo sabía aún, pero ya no era un patito. Nadó por el pantano, sus movimientos fluidos cortando el agua, y el reflejo que vio lo dejó inmóvil, un cisne, alto y hermoso, con plumas que parecían hechas de luz. Un día, mientras el sol calentaba los juncos, oyó un sonido nuevo, el batir de alas grandes y el canto suave de aves que se acercaban. 3 cisnes descendieron al pantano, sus cuerpos blancos deslizándose sobre el agua, sus cuellos arqueados como ramas de sauce. Eran criaturas de una belleza serena, sus plumas reluciendo como nieve bajo el cielo azul. El patito gris, ahora cisne, los miró desde la orilla, su corazón latiendo con una mezcla de miedo y anhelo. Había pasado tanto tiempo solo, temiendo el rechazo, que apenas se atrevía a moverse. Pero los cisnes lo vieron, sus cabezas inclinándose en un gesto de bienvenida, sus alas rozando el agua como una invitación. Con pasos temblorosos, nadó hacia ellos. El agua se abrió a su paso, y cuando llegó a su lado, los cisnes no se apartaron. Sus cuellos se curvaron hacia él, sus plumas blancas rozando las suyas, y un calor llenó su pecho, disolviendo el frío de los meses pasados. Nadaron juntos, sus cuerpos formando un círculo perfecto en el pantano, y el cisne que había sido un patito feo sintió algo nuevo, pertenencia. El mundo que lo había rechazado se desvaneció, reemplazado por la calma de estar entre los suyos. Regresó al estanque una vez, cuando el verano pintó los campos de verde otra vez. Los patos silvestres seguían allí, sus plumas lustrosas brillando bajo el sol. Los patitos amarillos, ahora adultos, nadaban en grupos, sus movimientos precisos y orgullosos. La pata, más vieja, flotaba cerca de la orilla, sus ojos cansados mirando el agua. Ellos lo vieron llegar, su cuerpo blanco cortando el estanque como un rayo de luz, y se detuvieron. Las garzas alzaron la vista, las ranas dejaron de croar, y un silencio llenó el aire. Él no se quedó mucho, solo nadó una vez alrededor, su cuello arqueado con una gracia que nunca había conocido, y luego se fue, dejando atrás el lugar donde había sido un extraño. El cisne vivió sus días en el pantano, entre los suyos, sus plumas blancas brillando bajo el sol y la luna. Los inviernos vinieron y se fueron, pero ya no los enfrentó solo. Cuando miraba su reflejo en el agua, no veía al patito feo que había sido, sino al ave que siempre había estado destinada a ser. La soledad, el rechazo, el frío, todo se había transformado en una fuerza silenciosa que lo había llevado allí. Y en el canto suave de los cisnes, en el roce de sus alas, encontró un hogar, un lugar donde su belleza, escondida tanto tiempo, finalmente podía brillar.